habanok sojak shal nayei shikok hapka teliamura bakasteni PWD tangbedekni Water Resources Department no habanokni talabokhogui mobile phone kaitha motor te nangkukmani mane khoni rokno khokjakha saborok angkhana oshikok rok sukmung kobonai tongkha tabu Teliamura Bukasteni PWD Tangbedek by Tujuljak Water Resources Department ni hapangni habanogo kha kotorke sikok botol rok hapka Shukmungo Galaika hapangni Tangbedego wanana karike tongi maniani bagai Krak shalhor kutugo sikok botol rok hapangni habanogo habui manekhani rok hoka srang shalo chibrei mataidi bagai habanok sajak fano samung tongmani bagai shebok khlainai rok habanogo thangai nuguikha tala bokhok jake koktoma manai habanokni jotono thangai sogoi lekha Nugimankha bebak khotolni tala bokhogoi manekhunui damani Almirani talabo sabaijak sikok rok ulor nugimankha samung humungni bagai thepanani tonimani kaitha mobile phone motor khoboi nangkukmani manekhuni rok khokjaka কি মনে করতেছেন কারোর সন্দেহ কারোর সন্দেহ বলতে এমন তো কোনো কিছু হইতেছে না তবে দেখা যাক অনেক কি হয় যদি তারা ইনভেস্টিগেশন করে ওইরা যদি বাইরে তো দেখছ না Obonoti Teliamura Naimathang Khore Kok Silsamung Tishapano Naimathang Rok Patima Thayo Thangai Shogayako Hapangni Habanogo Haike Talabokogoi Shikok Habai Khari Thangai Mano Hinke Tongko Songlukurokni Manai Khani Rok Bahike Toninai Shongmung Tishakha Amchaini Lukurok Patimugno Cheri Nai Sikok Rokno Rutugui Karinate Khokjakma Mani Rokno Karinani Shanmuk Tishakha Tangbedekni Adong Rok